Si je te faisais don d'une fortune toute faite, comme il en est d'un héritage inattendu, en quoi t'augmenterais-je? Si je te faisais don de la perle noire du fond des mers, hors du cérémonial des plongées, en quoi t'augmenterais-je? Tu ne t'augmentes que de ce que tu transformes, car tu es semence. Il n'est point de cadeau pour toi. C'est pourquoi je te veux rassurer, toi qui te désespères des occasions perdues. Il n'est point d'occasion perdue. Tel sculpte l'ivoire et change l'ivoire en visage de déesse ou de reine qui frappe au cœur. Tel autre cisèle l'or pur et peut-être le profit qu'il en tire est-il moins pathétique aux hommes. Ni à l'un ni à l'autre l'or ou le simple ivoire n'ont été donnés. L'un et l'autre n'ont été que chemin et voie de passage. Il n'est pour toi que matériau d'une basilique à bâtir, et tu ne manques point de pierre. Ainsi le cèdre ne manque point de terre. Mais la terre peut manquer de cèdre et demeurer lande, caillouteuse. De quoi te plains-tu? Il n'est point d'occasion perdue, car ton rôle est d'être semence. Si tu ne disposes point d'or, sculpte l'ivoire. Si tu ne disposes point l'ivoire, sculpte le bois. Et si tu ne disposes point de bois, ramasse une pierre. Le ministre opulent de ventre et lourd de paupières, que j'ai retranché d'avec mon peuple, n'a point trouvé dans son domaine ses tombereaux d'or et les diamants de ses caves une seule occasion dont user, mais tel qui bute contre un galet bute sur l'occasion merveilleuse. Celui-là qui se plaint que le monde lui a manqué, c'est qu'il a manqué au monde. Celui-là qui se plaint que l'amour ne l'a point comblé, c'est qu'il se trompe sur l'amour. L'amour n'est point cadeau à recevoir. L'occasion d'aimer ne te manque point. Tu peux devenir soldat d'une reine. La reine n'a point à te connaître pour que tu sois comblé. J'ai vu mon géomètre amoureux des étoiles. Il changeait en loi pour l'esprit un fil de lumière. Il était véhicule, voie et passage. Il était abeille d'une étoile en fleurs dont il faisait son miel. Je l'ai vu qui mourait heureux, à cause de quelques signes et figures contre quoi il s'était échangé. Ainsi du jardinier de mon jardin, qui fit éclore une rose nouvelle. Un géomètre peut manquer aux étoiles. Un jardinier peut manquer au jardin. Mais tu ne manques ni d'étoiles, ni de jardin, ni de galérons aux lèvres des mers. Ne me dis pas que tu es pauvre. Ainsi je m'éclairais sur le repos de mes sentinelles à l'heure de la soupe. Il est des hommes qui se nourrissent, et ils plaisantent, et chacun lance sa bourrade aux voisins, et ils sont ennemis du chemin de ronde et de l'heure de veille. Fini la corvée, ils se réjouissent. La corvée est leur ennemi, certes, mais en même temps qu'ennemi, elle est leur condition. De même de la guerre et de l'amour. Je te l'ai dit du guerrier qui fait le rayonnement de l'amant, et de l'amant hasardé dans la guerre qui fait la qualité du guerrier. Celui-là qui meurt dans les sables est autre chose qu'un automate morne. Il te dit « Prends soin de ma bien-aimée ou de ma maison ou de mes enfants ». Tu chantes ensuite son sacrifice. Donc j'ai bien observé des réfugiés berbères qu'ils ne savaient se plaisanter l'un l'autre ni ne s'infligeaient des bourrades. Ne crois point qu'il s'agisse là d'un simple contraste, comme il en est de la satisfaction qui suit l'arrachement d'une dent carriée. Pauvres et de faible pouvoir sont les contrastes. Tu peux certes vivifier l'eau, laquelle ne te livre rien si tu étanches l'une après l'autre tes petites soifs, en t'imposant de ne boire qu'une fois le jour. Ton plaisir alors a grandi, mais il demeure plaisir du ventre et de faible intérêt. Ainsi du repas de mes sentinelles, à l'heure du repos s'il n'était que délassement de la corvée. Tu ne trouverais rien de plus qu'appétit vivifié de mangeurs. Mais trop facile me serait de vivifier la vie de mes berbères en leur imposant simplement de manger au seul jour de fête. Mais j'ai bâti à l'heure de la garde mes sentinelles, et il est quelqu'un ici pour manger. Leur repas est bien autre chose que soin accordé au bétail pour accroissement du tour de ventre. Il est communion dans le pain du soir des sentinelles, et certes chacune l'ignore. Cependant, de même que le blé du pain à travers eux se fera vigilance et regard sur la ville, il se trouve que la vigilance et le regard qui embrassent la ville à travers eux se fait religion du pain. Ce n'est pas le même pain qui est mangé. Si tu désires les lire dans leurs secrets qu'ils ignorent eux-mêmes,
va les surprendre au quartier réservé quand ils courtisent les femmes. Ils leur disent « J'étais là sur le rempart, j'ai entendu siffler 3 balles à mon oreille. Je suis demeuré droit, n'ayant point peur. » Et ils plantent dans le pain leurs dents avec orgueil. Et toi, stupide, qui écoutes les mots, tu confonds avec une vantardise de soudard la pudeur de l'amour. Car si le soldat raconte ainsi l'heure de ronde, c'est bien moins pour se faire grandiose que pour se complaire dans un sentiment qu'il ne peut dire. Il ne sait pas s'avouer à lui-même l'amour de la ville. Il mourra pour un Dieu dont il ne sait dire le nom. Il s'est déjà donné à lui, mais il exige de toi que tu l'ignores. Il exige de soi-même cette ignorance. Il lui paraît humiliant de paraître dupe de grands mots. Faute de savoir se formuler, il refuse par instinct de soumettre à ton ironie son Dieu fragile, de même qu'à sa propre ironie. Et tu vois mes soldats jouer les matamores et les soudards et se complaire à ton erreur pour goûter quelque part au fond d'eux-mêmes et, comme en fraude, le goût merveilleux du don à l'amour. Et si la fille leur dit « Beaucoup d'entre vous, et c'est bien dur, mourront en guerre », tu les entends approuver bruyamment. Mais ils approuvent par des grognements et des jurons. Cependant, elle éveille en eux le plaisir secret d'être reconnus. Ils sont ceux qui mourront d'amour. Et si tu parles d'amour, alors, ils te riront au nez. Tu les prends pour des dupes dont on tire le sang avec des phrases de couleur. Courageux, oui, par vanité. Ils jouent les matamores par pudeur de l'amour. Aussi ont-ils raison, car il arrive que tu les voudrais dupes. Tu te sers de l'amour de la ville pour les convier au sauvetage de tes greniers, se moquent bien de tes greniers vulgaires, te feront croire par mépris pour toi qu'ils affrontent la mort par vanité. Tu ne conçois point véritablement l'amour de la ville. Ils le savent de toi, le repu. Sauveront la ville avec amour, sans te le dire, et injurieusement, puisque tes greniers logent dans la ville. Ils te jetteront comme un os aux chiens, tes greniers sauvés.